Nou bilten nouvel pour sa Merkredi swar. Bonswar zot tou. Annou konmans toudswit avek bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin laktyalite tanto. Prezidan Patrick Herminie in propoz nominasyon 13 minis avek Lasanble Nasyonal pour laprouvasyon. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in fer en konferans lapres pour koz lo loperasyon ek zesyon bann landfill lo Mahé, Praslin e La Digue. Osi dan bilten tanto, Lotorite Lapes Sesel, SFA, i dir ki stok oumar lokal pa ase pour soutenir demann isi Sesel e enn bann rezon i akoz lakantite lapes ilegal letan sezon lapes sa lespes i fermen. SFA i siny sibvansyon 2 milyon roupi avek SeyCCAT pour finans en proze pour agrandi stok banbara dan lanmer Sesel. Bann detay aprezan. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay demen, apredmen e osi Lendi pour diskit nominasyon nouvo Konsey Minis Prezidan Patrick Herminie. I annan 13 dimoun ki'n ganny nominen, sis zonm e set fanm. Sa se apre laprouvasyon Lasanble Nasyonal ki sa bann minis pou ganny apwente dan zot portfolyo. Sa 13 dimoun ki Prezidan Herminie in nominen lo son Konsey Minis i Pierre Laporte, Geralda Des-Aubin, Barry Faure, Edith Alexander, David Pierre, Dokter Marvin Fanny, Wallace Cosgrow, Marie-May Jeremie, Véronique Laporte, Pamela Charlette, Evelyn Rose, Kalsi Bell ek James Camille. Prezidan Herminie in anvoy lalis sa bann dimoun ki in nominen kot Lasanble Nasyonal ki pou bezwen aprouv zot nominasyon anliny avek lartik 69(2) Konstitisyon pei. Sa prosedir pou ganny fer atraver en mosyon ki Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel, pou anmennen demen. Se apre laprouvasyon Lasanble ki sa bann minis pou ganny apwente dan zot portfolyo. E parey labitid, sa sesyon Lasanble pou an direk lo SBC 2, SBC 2, apartir 9 er demen bomaten. Lakonpannyen Devlopman Zil Sesel, IDC, i annan en nouvo chairman lo son board. Sa i Msye Didier Doglé, en ansyen minis. Se biro Prezidan ki'n fer sa lanons dan en kominike tar apremidi. Lapwentman Msye Doglé i vin apre ki Msye Naadir Hassan in demisyonnen dan sa pozisyon. Msye Hassan ti ganny apwente chairman board IDC apre ki ti sorti konman Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik ek Komers an Zanvye sa lannen. Sa kominike sorti biro Prezidan i dir ki konman chairman board IDC, Msye Doglé pou donn gidans stratezik pour ki zesyon e devlopman bann zil elwanye i kontinyen dan en fason soutenab pour asire ki IDC i kontinyen annan en bon balans ant krwasans ekonomik ek konservasyon lanvironnman. Msye Doglé in deza en manm board IDC. Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, LWMA, in donn en apersi lo ki mannyer prosedir tender landfill pe ale an relasyon avek loperasyon bann landfill lo Mahé, Praslin, osi La Digue. LWMA in osi met lanfaz lo bann proze modernizasyon. Sa konferans ti fer kot biro LWMA Providence. Sa konferans lapres ti annan bi pour klarifye bann prosen letap dan zefor pour amelyor fason ki bann landfill pe ganny zere dan pei, e osi partaz plan pour fer sir ki standar teknik e konformite i ganny respekte. Dapre LWMA, zot pe rod en kontrakter ki annan lentere pour asir bon fonksyonnman bann landfill dan en fason ki modern e dirab. Responsab pour seksyon zesyon salte, Christina Dora, i donn plis detay lo sansibilizasyon sa tender ki ti fer an Out 2025. Sa tender in konmanse, kot la nou pe fer son premye faz, kot nou pe fer lekspresyon lentere. Bann dimoun ki enterese, apre sa sesyon ki nou'n fer Out, zot kapab vini pour vin partisipe, pour zot met zot lentere devan e fer nou konnen pour dir zot enterese. Avek sa kontra aktyel la, nou'n vwar bokou defi, e se pour sela ki nou'n revwar lafason ki nou bann standar, fason fer ki nou pe fer lo landfill a ler aktyel, ki nou'n mete pour dan nouvo kontra. Definitivman, i pou annan bann nouvo scope, i pou annan bann nouvo fason fer, e osi anmenmtan nou lazans ki responsab sa landrwa, nou osi annan serten mezir ki nou pe pran pour nou asire ki sa landrwa i vin lo sa nivo, lo sa standar ki i sipoze vini. An se moman, lazans i pe travay avek World Bank, ki i pe donn gouvernman Sesel en soft loan pour nou kapab reorganiz sa landfill lo Mahé. E anmenmtan, nou annan en pe travay ki nou deza pe fer lo Praslin avek La Digue, tout an konsiltasyon avek World Bank. Nou osi annan SIA, ki zot osi zot pe ed nou. Nou annan de proze mazer ki sipoze konmanse nenport ki ler, kot nou pe organiz sa landrwa pour nou asire pour dir ler nou pe konmans en nouvo kontra, nou osi lazans, nou pran bann mezir neseser pour nou fer sir ki sa landrwa i sa landrwa konvenab. Sa lotorite pe osi kolabor avek Labank Mondyal lo bann proze enportan pour met azour sa bann landfill e entrodwir serten sistenm pli efikas. Procurement Manager kot sa lotorite, Annie Dugasse, i fer resorti bann sanzman dat e osi ki mannyer keksoz pe marse. Annefe, i ti pou fermen le 24 Oktob, me selman anvi pour fer sir ki plis dimoun i partisipe, donn plis sans dimoun, nou'n deside pour extend li, la nou pe vann ziska le 7 Novanm. An rezilta sa osi, anvi ki nou pe extend dat vann, i osi normal anba lalwa ki nou extend dat pour fermen osi. La, nouvo dat pour fermen la i le 5 Desanm, 3 zer apremidi. Pour sa tender i de staz. Premye staz, parey nou'n dir, i ou bezwen express ou lentere. So basically ki nou pe gete se eski bann bidders, bann potential bidders i kalifye pour kapab fer sa louvraz. So dan nou dokiman pour vwar serten kriter ki nou'n mete, parey pour vwar nou CV, leksperyans, lekipman, bann previous service ki ou'n fer ki similar avek sa servis ki nou pe fer. E anvi sa, pou annan en team evalyasyon ki pou asize pour get tou sa la, e nou pou come up avek en shortlist. So basically nou pou annan en shortlist dimoun ki kalifye. E la nou pou pran sa lalis, nou pou bouz dan next phase, la nou pou demann zot zot pri, anvi ankor nou pou annan en pli detay scope of work ki nou pou travay lo la, pour nou kapab donn zot, zot kapab submit zot pri. E la ankor, pou annan en staz evalyasyon ki pou ganny fer ankor, e la nou the best one, parey nou dir, pour Mahé, parey La Digue, pour win, e la nou pou anonse, parey nou dir, pli tar, se lannen prosenn. Sa sesyon ti apre swiv par en vizit lo landfill, kot la Miss Dora in fer resorti ki zot in enplimant de proze ki plis lenformasyon pou donnen dan en lot prosen konferans lapres byento. Stok omar lokal pa ase pour soutenir demann isi Sesel, enn bann rezon i akoz lakantite lapes ilegal ki pe arive ler sezon lapes sa lespes i fermen. Lotorite Lapes Sesel, SFA, i dir ki ti dir sa letan i ti pe prezant rezilta letid ki zot in fer pour 3 mwan lo Mahé, Praslin osi byen ki La Digue, e pandan sa letid SFA in kolekte lenformasyon sosyo-ekonomik e vwar fizibilite pour enplimant en progranm tagging pour bann omar ki ganny lapes pandan sezon lapes omar. I annan kat lespes omar ki kapab ganny lapes isi letan ki SFA i ouver sezon. Sa i omar rouz, omar gro latet, omar ver ek porselin. An mwayenn, i pran apepre 7 a 8 an pour omar matir pour kapab ganny lapes dan lanmer Sesel. E i osi annan bann mezir ki SFA in met an plas pour bann peser avek license pour swiv letan ki zot pe lapes omar. Zisteman, kantmenm sa bann mezir i an plas, i annan serten endividi ki pe lapes omar ilegalman. E sa i enn parmi bann rezon akoz ki lakantite stok omar lokal pa ase pour lakantite demann isi. Sete bann peser ki ti fer sa remark an premye ki pe annan lapes ilegal, e se pour sa rezon ki SFA in vwar li neseser pour fer en letid 3 mwan. Sa letid in ganny fer lo trwa zil. Nou'n fer li lo Mahé, Praslin ek La Digue, e osi nou ti annan en interview Denise. So sa interview in enkli peser, in enkli bann letablisman parey processors, lotel, importers. Apre nou'n enkli general public. dan sa kestyonner pour regarde si zot konnen i annan sa IUU, si zot krwar sa i pou fezab, si zot manz oumar, wi oubyen non. Dan sa interview, nou'n fer 87 interview total. Nou'n annan 33 sorti kot general public, nou'n fer 25 pour peser, nou'n fer senk pour large etablisman, apre nou'n fer kat importers, e nou'n fer 21 small and medium establishment. Nou'n fer sa survey pour pa zis target peser, me selman pour target an zeneral, zot pwennvi lo sa fishery li menm, zot depandans lo sa fishery, kwa lezot keksoz ki nou kapab enplimante pour sey ed peser li menm e sey tackle sa issue lapes ilegal. Enn parmi bann kestyon ki bann partisipan ti bezwen reponn, se ki zot panse lo en progranm tagging. Basically, the idea behind this is ler en oumar in ganny tyonbo commercially, i ganny tag, ok? Sa tag pa kapab sorti lo sa oumar. Ler i al dan sa value chain, so ler en peser, par egzanp, i vann ek en letablisman, i vann ek en touris, i vann ek en lotel, sa tag pou reste lo la. E i pa zis donn konfidans sa dimoun ki pe aste sa oumar ki i konnen in ganny tyonbo legally, me osi i donn en pe backing kot SFA, kot si SFA pe fer zot inspection, zot pa war sa tag. I pe dir kekfwa sa oumar ki'n ganny tyonbo i pa legal. So this is the whole idea behind that post-harvest tagging. Pour le moman, i zis en lide. E dan sa study, nou ti demann bann manm piblik e tou sa bann dimoun ki nou'n interview ki zot panse lo la. Pour nou ganny en perspektiv an zeneral, avan ki i ganny enplimante. Mon pa pe dir i pe ganny enplimante, i zis pour le moman en resers ki'n ganny fer. Pandan sa dernyen 8 an ki'n pase, SFA in remarke ki lakantite oumar dan lanmer Sesel pa pe ogmante, menm si sezon i fermen. Se pour sa rezon ki sezon in reste fermen. Sa i vedir si en dimoun in lapes oumar isi, in lapes sa oumar ilegalman. E nou ti fer en estimate, i tonm apepre 10% tou oumar ki ganny tyonbo isi Sesel, 10% i sorti dan the illegal fishery. And it's a concern akoz i annan de keksoz ki akoz sa pe arive. Enn, kekfwa manm piblik i pa konnen ki napa en lapes rekreasyonnel pour lapes oumar. Dezyenmman, the cost to reward ratio is quite high. So en peser dan en trip i kapab fer plis ki 12,000 roupi pe lapes oumar dan en nwit. Nou ti estimate ki apepre 50 tonn oumar pe ganny servi isi Sesel tou le lannen. Approximately 42% pe vin from the import market. About 3.5% is coming from the local commercial fishery. E apepre 10% pe sorti kot lapes ilegal. So, sa i montre ki kantite oumar pe ganny servi, me osi adaptasyon ki sekter ti bezwen fer, akoz nou napa sa kapasite pour nou supply sa kantite oumar ek sa oumar lokal. So, i bezwen sorti an deor. SFA in dir ki baze lo sa letid, zot pou regard de pre ki mannyer zot pou enplimant bann rekomandasyon baze lo resours ki zot annan e zot kapasite pour zot konbat kont lapes ilegal. Nou bouz lo en lot lespes lamarin. Fwa si banbara, SeyCCAT in donn Lotorite Lapes Sesel, SFA, en sibvansyon 2 milyon roupi anba 8yenm sik Blue Grant Fund. Le de kote in siny en lakor pour sa finansman ki osi ofisyelman mark lansman proze pour devlop e agrandi stok banbara dan lanmer Sesel. Sa linisyativ pour adres problenm rediksyon dan lakantite banbara dan nou lanmer atraver bann pratik lapes ki pli soutenab e osi pour ogmant lakantite banbara lo plato Mahé. Sa linisyativ i pour etabli en proze elevaz banbara dan en fason soutenab, devlop bann pratik dirab pour zot reprodiksyon e osi ogmant kapasite lokal dan sekter lapes e akwakiltir. Se Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Dokter Ian Robinson, ansanm avek Sef Egzekitif SeyCCAT, Marie-May Jeremie, ki'n siny sa lagreman finansman anba Blue Grant Fund ki SeyCCAT i administre, kot SFA pe ganny anviron 2 milyon roupi pour finans sa proze. Dan son premye faz, SFA ti'n organiz en latelye kot in zwenn avek diferan endividi ki travay dan lendistri banbara, tel ki bann peser e plonzer, ansanm avek manm lasosyasyon lendistri banbara pour en konsiltasyon avan ki sa proze i ganny enplimante. E se atraver sa bann diskisyon ki SFA in pran desizyon pour enplimant sa proze banbara. Veronica Alphonse, ki asistan manager pour akwakiltir SFA, i eksplike ki mannyer sa proze pou kapab rezoud enn parmi bann pli gran defi ki lendistri banbara i fer fas avek. Nou'n war pour dir en kantite problenm ki vin avek bann dimoun ki al dive pour banbara, petet zot pe kontinyelman al bann landrwa ki pli fon, e zot pe dive pour plis lontan, zot pe koul pli dan fon, e sa i annan bann konplikasyon ki vin avek. Akoz zot bezwen fer sa, se akoz bann landrwa ki pli shallow, zot in fini deplete sa bann landrwa. So sa, avek sa proze, nou kapab rekonmans anmenn banbara dan sa bann landrwa. Obviously, pa pou en keksoz ki pou deswit la, sa proze i en feasibility study. So i pa vedir ki nou pe al restok an antye, me selman nou pou konpran ki mannyer i ganny arive. Sa proze pe ganny met an plas an kolaborasyon avek plizyer partner lokal, enkli Lotorite Park ek Zarden, SPGA, e eksper sorti Langleter, Moris ek Sid Afrik. SeyCCAT konman donater in fer resorti ki sa proze i enn ki enportan dan zefor pour ankouraz konservasyon lamarin e inovasyon ek soutenabilite dan sekter lapes Sesel. Pour nou, sa i en bann proze ki vreman enportan akoz en pe letan nou pa pe ganny en kantite proze anba sa enn lobzektif stratezik ki nou annan. E alor, nou pe vreman pouse ki sa i siport en pe sa sekter aquaculture. Dan nou bann priyorite, nou annan en focus lo lapes soutenab e enn bann pwen kle dan sa laspe lapes soutenab i rod lezot fason ki mannyer ki nou kapab fer sa sekter vin pli productive, e aquaculture i enn ladan. E SFA i enn sa lorganizasyon ki annan plis kapasite. Madanm Jeremie ti osi azoute ki SeyCCAT pe ekspekte ki resers ki SFA i fer e rezilta prodwi pandan sa proze pou osi ede ogmant reveni dan sa lendistri pour ki i ava osi benefisye bann travayer dan sa sekter. Nou kontinyen bilten, Lasanble Nasyonal Lazenes, SNYA, in fer zot senkyenm sesyon pour sa 20yenm group. De manm sa Lasanble in met devan de mosyon ki'n vin alarman dan bann lekol e osi kominote an zeneral. Sesyon ti fer kot National House. Pour sa enn sesyon, sa Lasanble ti zwenn pour deliber lo de size ki konsern zenn e lasosyete an zeneral. Me zot in met lanfaz plis dan lakour lekol. Pandan sa sesyon, Amy Waro ti met devan son mosyon ki annan pour fer avek arselman fizik e seksyel ki pe kontinyelman arive dan lekol. I dir nou akoz ki i santi ki Minister Ledikasyon i devret devlop en stratezi pour adres sa size ki pe vin en gran konsern. Mon mosyon i basically about ki Minister Ledikasyon ek lezot partner konsernen i vin avek en plan ki pou kapab ganny enstale dan lekol, ki pou kapab deal avek bann viktim e osi bann dimoun ki pe fer bann aksyon harassment ki dan lekol, akoz ki mon krwar i vin alarman pli ale zour i ale. Dan Lasanble Lazenes nou aprann bokou keksoz e i osi i montre nou diferan fakter parey leadership, ki mannyer fer accountability, decision making. E mon krwar ki Lasanble i zwe en gran rol, espesyalman pour bann zenn e osi bann manm ki ganny elekte pour reprezant bann zenn. Menm si ti annan ki pa ti vot lo sa mosyon, e osi annan ki ti vot kont, sa mosyon ti pase dan Lasanble Lazenes avek lamazorite ki'n siport sa mosyon. Liam Junienville, li ki ti vin avek sa dezyenm mosyon, i pe fer en rapel avek gouvernman ek bann partner pour ogmant kanpanny sansibilizasyon lo lanvironnman, akoz i santi ki avek sipor e bi pour ankouraz bann zenn ek sitwayen Seselwa pour adopte konportman pli responsab anver nou lanvironnman. Se pour sa rezon ki mon'n vin avek sa mosyon, e parey zot in vwar, tou manm in vot an faver sa mosyon. E fotespere, fotespere ki bann partner konsernen parey gouvernman e bann lezot partner osi, i kapab action lo la. Akoz parler nou koze, wi, vot i pase, me selman nothing's happen. OK, so nou anvi war kot keksoz pe arive, e kekfwa vin devan nou, dir nou, vin la. Parey en legzanp, Minister Ledikasyon ti vini pour koz lo size S6. zot ti vini, zot ti prezant nou avek sa progranm, me kekfwa osi bann lezot Mosyon, pour bann lezot Mosyon, zot vini, zot koz en pti pe avek nou lo sa bann keksoz ki nou debat lo la isi, la anndan. Parski, wi, nou debat lo la, i al lo televizyon, ensidswit, i al deor, me pa en ta dimoun ki enterese pour gete osi. Parski letan nou dir Lasanble Lazenes, Lasanble Lazenes, ki Lasanble Lazenes, se lefitir, pa lefitir, me leprezan pour Sesel, parski se lazenes ki pou take over demen, menm ozordi menm. Nou fer de trwa koneksyon avek bann NGOs oubyen bann partener lo lanvironnman. Parey sa enn ki ti pe fer pour Assomption, nou ti demann zot ki mannyer nou kapab ede pour fer awareness, me nou pa ankor ganny okenn response. Me selman nou annan en komite lanvironnman dan Lasanble, dan Chamber, ki nou organiz li chamber-wise, kot nou elekte bann manm pour vin son chairperson, pour nou kapab organiz bann aktivite lanvironnman. Me ziska la, nou pa ankor organiz okenn aktivite. E depi premye sitting, les mwan dir ou, napa okenn size, okenn Mosyon ki'n vini lo lanvironnman, e sa se premye Mosyon pour vini pour lanvironnman. Lo kote sa dezyenm Mosyon, tou manm ki ti prezan ti vot an faver. Lasanble Nasyonal Lazenes i reste sa platform enportan ki donn zenn loportinite pour devlop zot kapasite konman en dirizan, fer resers e eksprim zot lopinyon lo bann size nasyonal. Louvertir Salon Lengwistik dan kad 40yenm laniverser Festival Kreol e tenm sa lannen pour sa 40yenm edisyon i Gardyen nou leritaz, pardon. Sa lannen i osi 42 an depi ki nou pe servi lalang Kreol e Sekreter Permanan pour Kiltir, Cécile Kaliby, pe demann tou dimoun pour mazinen kote nou sorti konman en pep Kreol. Dan son lentervansyon, Sekreter Permanan pour Kiltir, Cécile Kaliby, i osi fer remarke ki Kreol i osi reflekte listwar en kiltir ki transmet son bann tradisyon e valer e gid evolisyon a lavenir. I enkarn lidantite kolektif ek bann trazektwar en pep ki koz sa lalang. Parey lalang i endikater lavenir, menm fason ki nou servi en kart routyer pour planifye en vwayaz, lalang i montre kot en kiltir pe dirize. An reflektan bann sanzman lasosyete, son evolisyon e son bann aspirasyon. Malgre ki nou pti, ozordi nou lalang, nou kiltir e nou patrimwann kiltirel in ganny rekonnet par UNESCO, gras a sa bann gran defander lalang e kiltir Kreol. Avek fyerte, sa selebrasyon i permet nou partaz en larises kiltirel e lengwistik. Sa lannen i fer 42 an depi ki Sesel pe selebre sa lazournen. Direkter Egzekitif Lakademi Kreol, Flora Ben David, in fer kler ki evolisyon lalang Kreol in ariv a diferan moman. Lakademi Kreol i annan li trwa gro lobzektif. I annan ki'n vini met plis lanfaz lo devlopman. Sa ti premye dirizan, kot i ti bezwen devlop zouti, ti enportan, kot nou ti bezwen sa zouti pour letan pe fer standardizasyon, normalizasyon. Apre swivi avek enn ki li dir, be annou devlop li dan en lot dimansyon. Sa dimansyon artistik, vwala kot sa savwar kiltirel i antre. Apre nou pou ganny en lot ki li in vini avek son lot ekspertiz. Li petet in vin dan domenn literer, kot in osi in vini avek en pe lengwistik. Savedir sakenn ki'n vini, in vin avek zot forte. Mwan, par egzanp, ler mon'n vini, mon'n bezwen asize get en kou sa bann zouti ki ti annan pour nou fer sa travay Lakademi Kreol. Bon, parmi bann zouti ki mon'n bezwen gete, ti annan sa kolok, ti annan sa rekomandasyon kolok 2010. E ladan zot ti met fortman kot nou bezwen al ver sa piblik, al ver sa bann lenstitisyon, dir zot vin donn zot servis dan lalang, larm sa pep. Madanm Flora Ben David i dir ki Lakademi Kreol i tre for e ki zot konmans depi tipti. Nou, sa ki nou pe dir, nou travay ek Minister Ledikasyon, byensir. Nou travay pour al lo stage, ti annan manrmay lekol osi. Me sa ki pli enportan, se ki nou, ler sitiasyon nou envit zot, zot travay ek nou. Me si zot osi zot bezwen fer sa, i konnen i vin en va-et-vient, en. Mwan mon envit ou, ou bezwen osi ou envit mwan. Me nou osi, pour le moman, nou pa ankor konmsi pour dir pour antre, pour donn en koudmen dan zot curriculum, sa petet pli tar. Lakademi Kreol i dir ki nenport ki lalang kreol dan larezyon, sakenn pou annan son prop lidantite. Bann lorganizasyon ki'n travay avek Lakademi Kreol dan diferan fason ti resevwar sertifika. Touzour okour seremoni dan sant konferans, ti annan en pti pyes ki montre lenportans kreol. Lo kote spor, foutbol, lekip Rovers i mont premye lo klasman Championship avek 13 pwen apre zwe sis match. Sa i vin apre ki yer lo Stad Linite, sa lekip ti konn son katriyenm viktwar konsekitiv avek en laviktwar 6-2 lo lekip PLMS. Lekip Rovers ti sorti de fwa deryer dan sa match pour zot fer sa viktwar. La Silva ek Cristiano Louis ti skor sakenn de gol dan sa rankont. Lekip PLMS ki'n zwe senk match i setyenm avek 6 pwen. Toulede lekip, Rovers ek PLMS, ti antre dan sa rankont avek bi vin rod en 3 pwen ki ti pou sanz zot pozisyon lo klasman Championship. Boner dan match, toulede lekip ti pe kree bann half chances ki pa ti pe tro trakas keeper kanmarad. Me se Rovers ki ti en pe pli ofansiv, Lafredo i war son lese i fini deor. Kieran Dufresne i fer bon travay lo lezel, me son sant i fini direk dan legan keeper Jerome Jingoel. Dan 25enm minit zwe, free kick tape par Evaris i fini zis akote gol. Rovers i fer en lot shot an deor kare atraver en lot free kick, la shot Moussa i fini par lao gol. PLMS dan ver ek nwar ti sok lekip Rovers dan 34enm minit zwe, ler ki Faneva i persiste pour pran boul, son pas ti zis bon pour Jarrell Suzette, ki skor pour fer vin 1-0. Me lavans sa lekip ti tenir zis 1 minit, parski dan 35enm minit zwe, lo gran boul zwe devan par kaptenn lekip Lucas Panayi, Moussa i head boul deryer, ki tonm zis bon pour Veron Harrison, ki bat keeper Anel Leon dan gol pour met match egal. Le de lekip ti pouse pour sey ganny sa gol lavantaz pour antre avek dan vestyer, se PLMS ki ti vin pli pre pour skor tar dan sa lanmwatye, Lasamba Chua dan en bon pozisyon, i met son shot deor. Skor premye 45 minit zwe i fini egal 1 partou. Lekip PLMS ti pran zis 30 segonn dan dezyenm lanmwatye pour repas devan lo skor, ler ki Faneva i fer bon travay lo lezel, son sant ti parfe pour Samba Chua ki bat keeper Jingoel dan gol pour fer skor ariv 2 lo 1. Rovers ti ankor enn fwa trouv li en gol deryer e parey zot ti fer dan premye lanmwatye, zot ti ankor enn fwa egaliz skor. Sa ti vin dan 53enm minit zwe, lo korner byen flote par Evaris, Cristiano Louis i skor avek latet pour fer skor ariv 2 partou. Sa lekip dan triko ver ti ganny en bon sans pour skor, me ni Jarrell e Faneva pa ti kapab fer bon kontak avek boul, swivan zoli kros dan kare par Marius Suzette. Dan 65enm minit, lekip Rovers an zonn i pas devan pour premye fwa dan sa match, ler ki ti annan sa zoli zwe lekip, Moussa i aranze pour Silva, ki li son shot i zis bat keeper Leon dan gol pour fer skor vin 3 lo 2. Zis 2 minit apre, lo zoli zwe lo lezel par Fredo, i santre pour Moussa, ki skor pour Rovers e fer vin 4 lo 2. La sa lekip an zonn ti'n konmans ganny gou met gol. Dan 73enm minit zwe, Silva i fer en zoli shot gran distans ki bat keeper Leon dan gol pour en senkyenm fwa dan sa match, e sa ti osi dezyenm gol personnel pour Silva dan sa match. Sa lekip an zonn pa ti ankor dir zot dernyen mo dan sa rankont, dan 82enm minit zwe, ankor zoli zwe lo lezel par Fredo, son pas i bon pour Cristiano, ki li plas son boul byen dan gol e fer skor sa match fini 6 lo 2 pour Rovers ki bat PLMS. Sa viktwar i fer ki lekip Rovers i mont par lao lekip La Passe, 1 pwen an plis, avek 13 pwen, li PLMS ki'n konn son trwazyenm defet sa sezon, i setyenm lo 6 pwen. The first half we struggled a little bit. Things didn't go the way we wanted to go. We were not playing a little bit fast. We knew they were going to come with a low block, and we were supposed to play more on the wings, but we didn't do that. And we played the ball a little bit in our own half instead of taking it to them. But in the second half, the boys came out, a little bit of hunger, and we played to our game plan. We were wide and made them a little bit run, and the goals came. The objective is to try and get to the first division. That's our main goal. We missed it by a whisker last season. We lost one game to Revengers, a game that if we won, we were going to finish second. So we finished third. So this time around, we are trying by all means to make few mistakes and see what the season has for us. Premye half li menm li, i pa ti move, nou ti an konpetisyon avek Rovers. Me dezyenm half nou pran lavans, apre nou mank konsantrasyon, Rovers i egalize. E mon krwar apre sa dezyenm gol, lekip, lebra in tonbe, nou war pour dir nou concede de gol ankor vitman, ki'n kas moral e Rovers in met en sizyenm. So, nou a go back to training, nou a rearanze. Alor, viktwar Rovers apre son match avek PLMS ti osi nou dernyen reportaz dan bilten tanto. Mersi byen pour ki'n swiv, pas en tre bonn sware.